Kāti e te iwi kia huri ake ki ētahi o ngā take nui o te wā. Kua hāmenetia tētahi tokorua mō te tūkino i a Raymond Piper. Ko te whiu a te kōti e toru tau ki rō whare herehere. Nā, i whakaae a Susan Bragger rāua ko Sean Hawke ki te hāmene tūkino nei, engari nā Ainslie Anderson kē a Piper i kohuru. I whiua a Anderson i tērā tau, arā ko te whare herehere tōna kāinga mō ake tonu atu. Ko Bragger te māmā, ko Hawke te matua kēkē o te hoa rangatira o Piper. I pupū ake te riri i waenganui ngā kaitautoko i a Bragger rāua ko Hawke me te whānau Piper i te rā nei i te Kōti Teitei o Te Whanganui-ā-Tara. He ai ki te whānau Piper, kāre i rite te whiu ki tā rātou i hiahia ai. I'm just glad she didn't get home D because she was being, you know, pushing for it so badly. So, but nah, to me that's not long enough, but that's the system, isn't it? Kare anō e rātou e tutuki i tēnei kaupapa, nā te mea ko kōhurutia tō mātou irāmutu, tō mātou tama, tō mātou mokopuna he, he pāpā tonu i a ia. Kona rawa atu ki te pō, nā te mea nā tana rina, nā tana hiahiatana hei mate i a ia. Kei te whakarite whakamaharatanga te whānau Piper ki a Raymond Piper, ā, hei ngā wiki e tū mai nei whakahaeretia ai tērā.